Un o flaenoriaethau uchaf ffermwyr ym Filfeddygon Cymru yw cadw anifeiliaid fferm yn iach ac yn ddiogel drwy roi'r gofal gorau posib iddyn nhw. Mae Arwain DGC yn cefnogi rhwydwaith o Filfeddygon o'r enw pencampwyr presgripsiynnu milfeddygol neu VPCs sy'n cynrychioli milfeddygfeydd fferm a chymysg yng Nghymru. Rydym wedi cydweithio i greu cynlluniau gweithredu stwardiaeth gwrthfeicrobaeth pwrpasol wedi eu tilwra yn ôl anghenion ei milfeddygfeydd a'i cwsmeriaid. Mae ein VPCs wedi hyfforddi safon uchel mwyn hyrwyddo defnydd meddyginiaeth cyfrifol mewn anifeiliaid fferm. Yn ogystal â'r rwydwaith hwn, mae 2 grŵp gweithredol arbenigol o VPCs wedi datblygu mentrau allweddol i gefnogi'r milfeddygon i bresgripsiynnu'n gyfrifol. Pwrpas un o'r mentrau yw datblygu 2 ganllaw Clinigol sy'n canolbwyntio ar 6 lefydd allweddol mewn gwartheg a defaid. Y bwriad yw cefnogi a chysoni gofal milfeddygol yng Nghymru. Mae canllawiau Clinigol defaid yn canolbwyntio ar cegleithedd, cloffni a haint y cymalau. Ar gyfer gwartheg, mae'r canllawiau Clinigol yn canolbwyntio ar enteritis newydd-anedig, mastitis a chlefydau'r ysgyfaint mewn gwartheg. Rydym wedi cyfunio'r dystiolaeth o'r ymchwil i'r perygl o afiechydon sut i rwystro clefyd ac i'r dystiolaeth o'r safiad i wrthiotigau gyda gwybodaeth a phrofiad Clinigol y grŵp gweithredol. Mae hyn wedi galluogi'r milfeddygon yn y grŵp gwaith i gynhyrchu cyfurlyfr manwl ar gyfer pob rhywogaeth gan gynnwys canllaw ymarferol, hawdd i ddefnyddio yn ystod ymweliadau ymgynghorol neu driniaeth anifeiliaid a'r fferm. O 2023 ymlaen, fe fyddwn yn anfon copïau o'r canllawiau Clinigol i Filfeddygon ar draws Cymru. Rydym yn flaenllaw yn hybu defnydd cyfrifol o wrthiotigau ar ffermydd Cymru drwy gysylltu arbenigwyr ac ymchwilwyr yn y diwydiant a ffermwyr am Filfeddygon. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan a dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hashnod @Arwain DGC.